la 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 la. Ne inut ejang pilawa. Nang dove, ne seng ve nangphan, yeah. Oi, kamarli, lapu-an nang tha. Nang pati bok chetha he ho. Bai, adung an vang tha ti ho, nang phere nangnelo, nang kor vangvelo, ne ta vang tha, adung an vang tha ho. Oh, la-an perfect lo, ho arju tha ho. Oi, ejangpi, I love you de. Woi, kajangja. Komat la? Hei, ko nang pinak bu, komat nang pulo ko ne genta. Ne ti ko jangja ho, mane mana phatin tu kok mabi ma ko, nang lang paka ning le na. Nang lang, nang lang paka lo ko, masi nang chuding ham le. Kopi pulo ko nang chubang ram eng nang e. Volong ko matar kase mari mabi ma ko. Kali ti ko, ene style lo ne ta jibi lo. To ko jirpo ho. Kulo nang long sikhor te nang thok chom tha ko jirpo ho. Thik ke sikhor ave ho ne long ke. Sikhor chore ri ko nang sojok lam na he. Nang jinso ta he, pada pen cholongle pinang ko ho. Ne ne na chukru lap lo pada pen sikhor cholongle. Ay. Bai ko jangja nang dala sikhor jo ne pangcham lo di. Sikhor is my life lo. Arnisi pen sikhor hom pho cholongle te ne ke mek ta jai chelo di ko jirpo. He, ope ya ko la ne lithu ong ko monit ta. Chore ri ko, mo ke nang hi tu nang sikhor chong mo cancer long lap bu. Chikhang o ne det lo ti ko jirpo. Bai ko jirpo ne ta nang jinso tu dolo. Do, thurno ta. Ne sikhor mo chompo ta, kechak kechok ta melo da, nang mo chompo ta. He, ahok vek lo he. Ahok lo ti ko da. O ko, thank you lo ko de advance pen. Dau ta me ta nang da. Akaprek hormu longle ko de. La sikhor peke si ni tangka ve ko de long ta nang hang tau re ti nang. Bai te ma panta pen customer inut ta avelo. Mate paso dap ingsamjir lang chinglu ledet arnam dhup kai kedet potong dokan arleng vang bang mal ho. Punu. He, komatsi kachiru lo la ho? Lapu ho punu, arum, arum. He, nangtum akomarli kopi pulo kachiru ke ho? Punu, nepei kipu sikhor peke si nangdun tha tang ho. Ha, sikhor peke si? Poisa do ma ave ante? Non ke poisa ave punu. Hei ke lason poisa ave ke ne nanglun thekthe. Nang dodun jori no, nang chirudun no jangja nang ta. Oi to. Punu netum aphan nangchinso tha. Ba komarli chongsi nangtum la sikhor peke si pharman la banghini banghini nangchiru re mati ho. Punu, sikhor peke si nangdun vek tha, ne pocket so lok tangka nepei mo nangpipo ta ho punu. Nang pocket so ke kopi aphan po sikhor ke? Sikhor ke chokangtung ong si nepo ok rengno detlo ti punu, lasi sikhor nangdun vek tha. Bai, bang jara po atum ke ok kechokangtung pai husi ok rengno pupu boko. Lake nepo pinak po ti punu, lake prekdun daklo, sikhor si kechokangtung tha nangdun vek tha punu. To, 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 chiru no to, chiru no to. Sikhor homni pono, da, da, sikhor pono, da. Homni pono, homni pono. Choro lo punu. Koson jangja, sikhor cholong bom nang ning samjilo ma ho. Uko ne ning samdop lo ho. Kachiru si penang an chiru nanglo ko di. Upai lo ti ko, irideng tangka ave acting nangkok iti lo. Nang best lo ko, nang joine pen pini ne sikhor cholong chilo, thank you lo ko de. Ne long nang judun biang no, ne ke lason ne thekta bolo, eh, ko. Oh, chok chok cholo konde ne ta, hem an chodam lang ko, pada pen an chochip pen lang ko ne, an chodam lang de. Oh, oh, to, chok da, mo nang samji tok nang ko de. Okay, de hon de. Sikhor cholongpo ba ma ejakong do chenang naklo. Jakong do chet kali non ason sikhor chobom de, chingmoi ta prang ikone. December achiklo nanglelo, kangsam kechum bang lit chetlo. Non ephrang ke, mihip along tot kap me kachinghip chingtang ring sekareng me pole. Wai po, chonsi nang me chinghip lake tot kap lo. Kangsam nangmek chi-ekdunde phe. La ana kangsam re kali lang po, jone ke choi karoma chi lang le. Ei, mo kangsam kechum nangphu keso nangphi nangphu chetheklong laplo te chuchini po. Pada pen an chuche kona si kangbo juilo nang ke ho. Sikhor achuri dam ti po. Nangphan batai ko-ansi sikhor chori chori pu nang ethan nang apar nang lang mati ko thida prang nang mo ke. Nang masat nama thari po, sikhor cholong tik ke nang sopo jangjak ke thithelo, chinilo e. Ei, mo nang keso longdet aphi doctor atum nangphek nangthi nanglip laplo te chuchini po na. Ne ke sikhor ke cholongle si kithi po, sikhor cholongte ne ke tongtong thithelo po. Ne thulok ke sikhor ke chokeng tontelo. Sikhor is my life. Yeah, I love sikhor. Sikhor, sikhor, sikhor. Oh yeah. Po jangja nang ko chonghoi si nang kedam pijuilo ma ho. Po jangja ne nangphan ko-an ne nang kachinghon, nang ne lam arjuje det apot lok lo po jangja. Ne nangphan sikhor churi pu nang ipule nang ne lam arju sote nang cancer kelong pen thithedetji apotlo po jangja. Nang chingtung ong vangthu noi po. Eh po. He, konat penlo jangja si kevang ke lo ho, ne mang mane bang kereng ma. Eh po, lapu ho, angsong, angsong, angsong. Konatlo ho? Lapu angsong ho po, angsong. Nang theklongle bo laso ne po jo. Nang theklongle po tema. Pu heloving apirthe si vangjuilo po jo. Matha nangne de po, ne ladak pen chelangdunver po nangtum aphan de po de. Wow, hala ke ne pirthe kedo ne girlfriend lo bo jo, dak pen theklong, wow. Oh, bar je kelang me. He, komat apinso bai long tha mun tholo lake jo. Konat lo dunpo, eh, darling, nalo dunpo ho, eh. Eh, ko kanghon dun ri na ho bang along ke. Eh, ko arjulongle ma ho, eh. Jo komarli. Ne pirthe kachi-u tekang ta nithom bak si dolang, ne girlfriend ke abang a boyfriend akimi chelong-etlo, anke chap thulang komarli. Jangja, o Jangja. Komat lelo ho? Ne ho Arnam si kipulo, la arni atur ahin la dongkam kengdet le nangdun dei, vang-oi to, vang-oi, vang-oi. Okay boss, kevanglo dei. Nangtum ke komarli, sikhor lavar ma, kepi lavar ma dei, comment along nangthan tha ho. Lapen channel subscribe lang ne subscribe mo, video like non lapen share non dei ho. Ne ta Arnam along dampo komarli, tata, bye bye.